Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Lamin Khan Fans Club, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali saama, ŋa ali bee ziyaara. Wuli kuuta kayira, Ala mu Ala ye n tiɲankuu kayira, kaŋ mee kuwo niŋ jee kuwolu bee ke n ye kayiroo ti. Alhamdulillahi rabbil alamina, tentoo bee be muruŋ na Ala Taalaa kaŋ. Tabarakallah wa bihamdihi. Semboo bee be muruŋ na Ala Taalaa kaŋ. I ye semboo wo sembe je, a bee ka koto le, a bee ka kori le, a bee ka baŋ ne fereŋ. Niŋ a maŋ ke Ala Taalaa la semboo dammaa ti, wo le ka tu. Anduŋ wo le mu tooɲaa fanaŋ ti. Tooɲaa le mu Ala ti, Ala le be labaŋ na. Ala mu Ala ye n bee londi tooɲaa moolu la loo dulaa. Ala mu Ala ye n ke tooɲaa moolu kono. Ala mu Ala kana n dundi kafu kono meŋ ye a loŋ ko kafoo loŋ meŋ ye a loŋ ko a niŋ Ala la tooɲaa maŋ waaliita. Ala mu Ala ye n koodindi wo kafoo la. Hani a ye a tara n tarata wo kafoo kono tooɲaa kafu te, Ala naata n jeerindi tooɲaa la, n murunta kooma, ŋa tooɲaa bayindi, ŋa tooɲaa je. Ala mu Ala ye n dundi wo kafu siifaalu kono. Ka ali bee tentu, ka ali bee tentu, ka ali bee jayi. Alhamdulillahi rabbil alamina. Tentoo bee be muruŋ na Ala Taalaa kaŋ. Yoo, n doomaa Tamba, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, suusoo sora. Ŋa i kontoŋ. Ŋa Suleymani Kamara la diyaamoo moyi le, a la hawhawoo, ŋa a moyi le. Aniŋ i be meŋ fo kaŋ i la Ala ye suntu kayira kafoo kono, fo kooroo kafoo loŋ, fo kayira kafoo loŋ, bari itelu le ye a loŋ jee. A be meŋ fo kaŋ, kiliŋ te jee meŋ mu tooɲaa ti. Haasidi maŋ tara ɲinnu kono, ɲinnu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko bankudiŋ kendoolu loŋ i ti. Bankoo alansaaroolu loŋ i ti mennu ye a loŋ ko i lafita tooɲaa la. N bee le denta ŋa faniyaa kele, strugglersolu bee. Strugglers tooɲaa tooɲaa mennu ye a loŋ ko i keta strugglersolu ti, mennu ye a loŋ ko i keta tooɲaa moolu ti. Wallahi, wolu te sii la, i ye a je i ye struggloo ke meŋ kamma, wo maŋ taama bankoo kaŋ, i ye muruŋ kotenke, i ko i ka Adama Barrow niŋ a la mansakundaa faasaa wo le kaŋ. Wo struggler tooɲaa moolu te soŋ na wo la. Faniyaa moo doroŋ ne be soŋ na wo la. Mennu be palaasoolu fee, mennu be suurariŋ palaasoo la. Wolu doroŋ ne, comme itelu siifaalu, itelu le be suurariŋ palaasoolu la, baawo ntelu maŋ karaŋ soto, maŋ londi soto. N maŋ suula palaasoo la. Itelu le palaasi jati jatoo la. Bari struggler kendo, kende kendo, meŋ ye a loŋ ko a fahamta, a ye tooɲaa niŋ faniyaa bondi ɲoo to, kunuŋ i ye meŋ ke le. I ko a maŋ beteyaa. I naata i faŋ je wo kono bii. Ite ko wo beteyaata le, i be wo jamuŋ kaŋ, i be a tentu kaŋ. Woto ite la kuwolu kiliŋ te jee meŋ mu tooɲaa ti. Ite loota faniyaa doroŋ ne kaŋ, i maŋ loo tooɲaa kaŋ. Ntelu bee mu struggler kotoo le ti. Bari biriŋ ŋa a je Barrow be taama kaŋ ɲaameŋ, a maŋ tara taama kaŋ a ɲaama, n bota a nooma le. Biriŋ luŋ meŋ na Barrow ye a daa yele ko ate niŋ APRC be naa kafu la ɲoo ma, niŋ a ye a tara bankudiŋ kendoo loŋ i ti, i laata i la struggloo la, i ye meŋ ke against Yaya Jammeh. Wo luŋ le ite ɲanta resign la from Barrow nooma completely. I ye yamfa Barrow la comme nte ŋa a ke ɲaameŋ. Aniŋ dooɲoolu, Fatou Jaw Mane ɲoolu ye a ke ɲaameŋ na. Biriŋ luŋ meŋ na n resign ta, wo luŋ le, wo somandaa le Fatou Jaw Mane, wolu bee resign ta. I ye a loŋ ne ka a fo ko tooɲaa mu tooɲaa le ti, faniyaa buka ke noo tooɲaa ti. Moo mondiŋ ka Barrow faasaa. I naata a je bii Sidi Njaay ɲoolu niŋ Fabakary Tombong Jatta, wolu le be ali ɲaato, a maŋ ke haasidiyaa ti. Wolu ye meŋ ke bankoo kaŋ, wolu le tarata ka dictateoo ɲiŋ de sembentuyandi. Niŋ ite la presidentoo naata ko ate niŋ wolu le be kafu la ɲoo ma, ko a niŋ wolu le be ke la government kiliŋ. I maŋ a je, a be meŋ wuluu kaŋ bii. Woto Seeku Seedi Lii ɲoolu, comrade ɲoolu, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Ali ye ali la loo dulaa faa tep. Ali loota ali loo dulaa. Ala mu Ala ye ali joo. Struggloo ɲiŋ be continuer la le fo tooɲaa ye sabati Gambia bankoo kaŋ. N boyita struggloo fanaŋ na naafikoolu, aniŋ a la haasidoolu, ŋa i je le. Ŋa wolu je le de. Itelu le mu wolu ti. Itelu le mu wolu ti de. Bari struggler kende kendoo meŋ ye a loŋ ko ntelu siifaalu niŋ a ɲoŋ niŋ a siifaalu, mennu ye a loŋ ko i ye Yaya Jammeh kele, i maŋ a kele feŋ kaŋ fo tooɲaa kaŋ. I maŋ a kele comme a mu joolaa le ti, i maŋ a kele ko a be meŋ ke kaŋ bankoo kaŋ, wo le maŋ ɲaŋ ke la. A niŋ a la noomalaalu muumee bee bii hiti la. Hani hiti la, hani a la deemaa baalu mennu ye a loŋ ko i ka a deemaa. Hani bii i be i ɲiniŋ kaŋ duniyaa kono pour ka i lokoti ka taa i samba kiitoo. So, moo mondiŋ niŋ a ye a tara a ye Yaya Jammeh deemaa, bii niŋ wolu le be ntelu la mansakundaa ɲaatiliŋo la, fo i be n na place baalu to. Atelu kiliŋ wo kiliŋ, ali maŋ foroyaa, ali maŋ ali la foroyaa taa, ali ye resign, ko Ala ye kijeerayaa ke ɲaameŋ na. Woto atelu bee mu joŋolu le ti waayi. Ali maŋ ke tooɲaa moolu ti. Ali mu joŋolu le ti, ali maŋ ke tooɲaa moolu ti. Niŋ ali mu tooɲaa moolu ti, ali be soŋ na tooɲaa la. I te kunuŋ kele la ko a maŋ beteyaa. I te kunuŋ kele la ko a maŋ beteyaa, i naa kunuŋ na barumaalu taa, i ye wolu dundi i la kuwolu kono. Wolu ye ke i la barumaa ti. Wo te ke noo la. Ali maluta le. Ŋa a wulindi meŋ kamma, Gambia muumee bee a feelita le, maasita. Ali ka naa loo jaŋ, ali ka a fo kee jiitoo. Waati, atelu hani radio kono moo ka atelu moyi le. Atelu be diyaamu kaŋ. Hani radio kono. 2016 faŋo janniŋ a ka sii, hani radio kono moo ka atelu moyi le. Ali bee be siiriŋ ali la buŋ kono, ali be deeriŋ. Ali ye ali daa soroŋ, ali be tenkuŋ tec. Fo kuwo labaŋ ali naata sii. Ntelu niŋ Yaya Jammeh biriŋ 94 le n niŋ a be ɲoo la. 94. Biriŋ waatoo meŋ na coup d'État keta n niŋ a be ɲoo la. N maŋ give up. Anduŋ Barrow ye sinfaa meŋ taa teŋ, n niŋ a be a bira la le fo a labaŋo to. Anduŋ ali ye paree fanaŋ, there is more demonstration o meŋ be naa la, meŋ be naa la. Anduŋ n maŋ balaŋ faŋ ŋa taa EU faŋo, ŋa a fo i ye ko i ye fond ɲiŋ, i ɲanta, i ka Gambia sponsor meŋ na, i ye a stop, fo Barrow ye bo jee. Kaatu niŋ i ye a dii i la, i be taa bee le tiɲaa la. Kaatu ali ye kodi foloo meŋ dii i la, wo keta ɲaadii le? Gambia diŋolu maŋ nafaa soto jee, maŋ feŋ feŋ soto jee. Niŋ a maŋ ke tooroo niŋ yakankatoo le ti. Hani COVID fondoo meŋ naata ale, wo bee dunta mintoo le? A ɲanta moolu nafaa la, a ɲanta n na lepitaanoo nafaa la. Bii n na lepitaanoo, the poorest hospitals in Africa, in West Africa, Gambia le mu. Bii niŋ ntelu la moolu kuuranta, fo i ka taa sii radio le to ka sadaa daanoo. Niŋ n na moolu saasaata, pharmacy to, i ka taa wo le to, i ka taa booroo saŋ every day, every day. Moolu korota i la baluwo soto noo la a ɲaama. Ali be siiriŋ jaŋ le, ko ali ka faniyaa le faasaa. Tooɲaa le be faasaa la Gambia. Anduŋ Gambia diŋolu, ŋa ali bee congratulate, feŋ wo feŋ niŋ be looriŋ bii ka ɲiŋ presidentoo ɲiŋ, ka against, i be siloo meŋ taa kaŋ, a maŋ ke sila ti. N na naafuloo muumee bee meŋ be Gambia kono, a bee le. Ntelu te kafu noo la faniyaa ma. Tooɲaa be kafu la wo le ma. Comrade lo, ali niŋ Barra Seeku Seedu Lee, ali ye a ke kuu, ali ye a ke kuu. Anduŋ moo le faŋo be naa la saayiŋ faŋ. Anduŋ ŋa a fo, Gambia city wo city be Europe kono la, a bee ye paree. M bee ye paree. Ŋa demonstration o, ŋa i waaɲaari. Yes. Wo le be ke la. Ka i waaɲaari. Haa. Dictatorship, a te soto la Gambia kotenke. Ŋa Yaya Jammeh waaɲaari duniyaa kono ɲaameŋ na, fo duniyaa ye a kalamuta. M be ali fanaŋ waaɲaari la wo ɲaa le. Anduŋ moo wo moo niŋ i ye kuu ke jee meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na ke la Gambia diŋolu la, a loŋ ko i too be tara la listoo kono. M be i file la le. Ntelu maŋ silaŋ, m be tara daameŋ na nuŋ doo wo le to. Silaŋ te jee, kooma te jee, ntelu maŋ ke kee jiitoroo ti. More than 20 something years ntelu niŋ Yaya Jammeh te tara la ɲoo la. Baawo doolu be jee, wolu ye a daamuta 2016 le. Ntelu ŋa a daamuta biriŋ 94 le ntelu ŋa a daamuta. Atelu le mu kee jiitoroolu ti. Bari feŋ feŋ niŋ finta ɲiŋ dulaa to, ka taa, ka demonstration o ke. I taata jihadi keloo la, ŋa i tentu, ŋa i jayi. I ye a baraka, Seeku Seedu Lee, ali niŋ ali la kafoo muumee bee, ŋa ali bee tentu London bii, ali ye demonstration o meŋ ke kunuŋ, ŋa ali tentu a la. Ali kana silaŋ, muruŋ te jee, muruŋ koomaŋ te jee, ŋa meŋ ke Yaya Jammeh la, m be wo le ke la itelu fanaŋ na. Anduŋ itelu kiliŋ wo kiliŋ niŋ i ye maaɲaa jawuyaa ke Gambia kono, i too be tara la listoo kono. Anduŋ niŋ a keta ɲaa wo ɲaa, m be i kiitindi la le. Itelu ko itelu le taa mu luwaa ti. Niŋ moo, niŋ meŋ ye atelu too fo, ali be samba la luwaa le to. Baa atelu le taa mu luwaa ti. Atelu le taa mu luwaa ti. Atelu le taa mu luwaa ti. Ntelu taa maŋ ke luwaa ti de. Gambia la luwaa, ntelu be tara la wo le koto la, m be tara la wo le nooma. Bari niŋ ali ye luwaa tiɲaa, m be a fo la ali ye ne. Niŋ ali ye bankoo samba maaɲaa jawuyaa kono, m be a fo la ali ye ne. Atelu mu jumaalu le ti? Ali maŋ ke feŋ ti, ali maŋ ke feŋ na feŋ ti, ali maŋ ke feŋ keeraŋ ti. Tafas! Ntelu maŋ tara palaasi ɲiniŋ na, ntelu lafita meŋ na Gambia diŋ, Gambia ye ke Gambia sawoo ti. Gambia diŋolu ye ke Gambia, Gambia ye ke Gambia diŋolu sawoo ti. Ntelu be wo le nooma. Bari ntelu maŋ lafi feŋ na Gambia kono. Tafas, palaasoo hani i ye a dii n na, n faata a la, n ka a londi n bulu. Bari tooɲaa ka a sabatindi bankoo kaŋ. M be kafu la wo moolu kaŋ ne, niŋ i ye tooɲaa sabatindi bankoo kaŋ. Ala baraka baake, kijeeri le mu.